Hola, me llamo Rob y hoy voy a demostrar el proceso para cocinar una papa en el horno microondas. Hay muchas ventajas del horno microondas. Por ejemplo, si no tienes tiempo para esperar, puedes usar el horno microondas. También el horno microondas usa menos electricidad que el horno convencional. El horno convencional calienta todo el aire, pero en el horno microondas concentra en la comida. Entonces el horno convencional usa mucho más electricidad. Ahora tengo que irme a mi clase de español en 10 minutos, por eso tengo que usar el horno microondas para cocinar mi papa. Primero tienes que lavar la papa. No puedes hacer nada antes de lavarla. Como esto. Y ahora tenemos una papa muy limpia. Próximo, necesitamos secarla muy bien con toalla de papel. Y después de secarla muy bien, tenemos que hacer huecos en la papa. Esto es muy importante porque el aire necesita salir de la papa cuando está en el horno microondas. Y ahora necesitamos usar una toalla de papel para cubrir la papa. Y como esto. Y ahora podemos cocinar la papa. Pon la papa en el horno microondas por 6 minutos y medio. 6 minutos y medio. Y finalmente tengo mucho hambre y puedo comer la papa. También voy a llegar a tiempo a mi clase de español. Gracias al horno microondas.